bantu baminto nande tigamba kwani ngaki wairire mogusio minto bono omogusia atebete iga omokia osinya bokendu omokia osinya bokendu yaani omonto obwate omokia aye ogokora egasi chiaye buya nebe engaki ya obokendu bokendu obotari gochia oboigwa ere nabo okonyora gokora egasi yaye abwo buya kabisa onye nkorema are abwo omogondo ching'eni chiaye onya gosimeka echae yaye konya gotora nebe engaki buna eye ense ere rikunda esi ere okonyora ng'a na egasi yaye eragokora bono naki kiagerete ng'a omogusia agaikaransa agateba omokia osinya bokendu obworo mbori buya bono soka tiga konya gosera ribu omokia osinya bokendu bono abanto baminto tigatoba abanto bomokia nari nimanyete omogusia na omonto bwomokia bono soka bono karu nyomba onya gosera ribu abwo soka kora egasi egere toserie obokendu oborende omokia osinya bokendu omogusia atebete eri kare bono aye onya kora omworo bono omokia osinya bokendu mbuya mono banto baminto.